Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم. Sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku iya engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala, jamaah Tazkiratul Maut yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Natapada engkaki sukkuru maraja lokka ri Puang Allahu Ta'ala. Nakarena ri wenni mabbarakkae tomatoa malebbikkeng, engka mopi nawareng umuru makkotoparo kesehatan Puang Allahu Ta'ala. Nakarena pa narekko labeki ri yolona rumah sakit, Pak, Bu, natogiling mattangnga lokka ri laleng, egana silessuretta terbaring di sana, melo matoi malessi, melo matoi sehat, akan tetapi mereka diberikan ujian penyakit dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo paimeng, Pak, Bu, narekko labeki ri yolona seddie perkuburan, natogiling mattangnga lokka ri laleng, egana silessuretta patallemme ri yawana tanae. Mereka ingin hidup, melo mopi siruntu anakna, keluargana, akan tetapi ajalnya sudah tiba yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah yang hadir pada malam hari ini, Bapak Ibu yang saya hormati, engka maneng mopi nawareng umuru makkotoparo kesehatan Puang Allahu Ta'ala. Maka sitongeng-tongenna passabarenna harta yang paling berharga itu, Bu, adalah kesehatan. Mega makkokkoe silessuretta, Pak, di Kabupaten Bone uangnya 10 miliar di bank, tapi de nawedding manre gello, aga bawang wedding nanre, tunu utti bawang, Pak, sibawa sewong lame. Padahal uangnya 10 miliar. Kenapa? Penyakitnya banyak, jamaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita sehat walafiat. Makkotoparo paimeng, Pak, Bu, salawa nennia pappassalama. Aja laloki nengka mallupai kiringengngi lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu, Pak, to massalawae berkahnya luar biasa. Engka ceddi, Bu, malaikat yang diutus oleh Allah, ditugaskan oleh Allah untuk mencatat berapa banyak air hujan yang jatuh dari langit turun ke bumi. Siwettunna, Pak, iya malaika'e siruntu Nabitta, dia berdialog. Makkedawi Nabitta, "Eh malaikat, apakah engkau mampu mencatat betapa banyaknya air hujan yang jatuh?" Makkeda, Pak, malaika'e, "Rasulullah, saya mampu. Tapi engka ceddi de ulle catat, surona Allah Ta'ala." Yang mana? Iyanaritu pammasena Puang Allahu Ta'ala lokka ri to massalawae, lokka ri Muhammad. De ulle catat iyaro, liwa tebbe'na. Artinya apa, jamaah yang dirahmati Allah? Iyaro, Pak, egana wae bosi maddenne pole ko langie nonno di lebo'na lino, malaikat mampu mencatat. Tapi pammasena to massalawae lokka ri Muhammad, malaikat pencatat hujan, Pak, tidak mampu mencatat. Berarti matebbe pammasena Puang Allahu Ta'ala bagi orang yang bersalawat dibandingkan air hujan yang jatuh. Sining tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah, Oh jamaah. Iya, padecengi tu datta apa di. Insya Allah bu de upaje maccarama narekko de namate lampu. Iya, sini teman-teman lebihku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedami pa Nabitta ri haddese'na, "Innallaha katabal maqadir qabla an yakhluqas samawati wal ardi bi khamsina alfa sanah." Iyaro pattakdirna seddi rupa tau termasuk amatengennya, rezeki dan jodohnya sudah diukir, pura natoro Puang Allahu Ta'ala 50.000 taung sebelum dipancajinna langi makkotoparo tana. Maka tomatoa malebbikkeng, narekko mabbicaraki pa masalah amatengeng, jamaah yang dirahmati Allah, akkalibaraki lokka ri buana pauwe. Iyatu pabbuana pauwe cicinna maddenne to, depa gaga wisanna maddenne to, malolo maddu to, apalagi ko matasai. Mappakkotoro pa riasengnge amatengeng, de nakkeda tomatoa, de nakkeda kallolo, namoni pa anak lolo engka mopa diapponna indo'na, narekko elona Puang Allahu Ta'ala, kun fayakun, jadilah maka jadilah. Maka jamaah yang dirahmati Allah, Pak, narekko loki salama lino makkotoparo akhirat, accueki lokka ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi parellu disseng tomatoa malebbikkeng, engkatu asenna Nabitta di lalenna akorangnge yang dirahasiakan oleh Allah. Dan malam ini harus kita buka. Yang mana mabbiasa pa ditimpa akorangnge di Quran tomatoa malebbikkeng engka pammulang ayat Toha. Bettuanna bu iya matoro termasuk Yasin. Yasin pa ko dibaca bettuanna iya mato. Tapi pernahkah kita sadar, Pak, dibaca salawat Badar, salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Itu, Pak, jawabannya. Terkadang orang tidak sadar. Maksudnya apa? Pappinyameng nennia pappassalama lokka ri Toha surona Allah Ta'ala. Iga diaseng Toha surona Allah Ta'ala kan tidak ada. Tapi diperjelas di kalimat kedua, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pappinyameng nennia pappassalama lokka ri Yasin to ripojinna Puang Allah Ta'ala. Siapa selama ini, Pak, dipanggil kekasih Allah? Siapa selama ini dipanggil to ripojinna Puang Allah Ta'ala? De'gaga sangadinna, Pak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka makkeda gurutta para mufassir, Toha dengan Yasin itu, Pak, adalah nama lain dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah, maka itu, Pak, narekko engka kasi tommadang, aja lalo tibu nengka mabela pole ko ceddena. Dampingi tommadangnge orang yang menghadapi sakaratul maut, dampingi, Bu, seppungeng dacculinna kalimah la ilaha illallah. Karena kenapa, Pak? Iyatu ko engka tommadang, Pak, iyatu setangnge bikka 41 berubah di olona tommadangnge. Saya ulangi, setan itu, Pak, berubah di hadapan orang menghadapi sakaratul maut 41 kali. Engka, Pak, setan datang ke hadapan orang yang mati, orang yang menghadapi sakaratul maut, pappada keluarganya yang sudah mati, lato'na nenena. Maka mabbiasa, Pak, ko engka nana lo rewe pammasena, emma lona lokka engka neneku kabe, kan betul. Karena kenapa, Pak? Syaitan yang menyerupai keluarganya. Tapi bukan keluarganya, Pak, itu jelmaan yang namanya, Pak, syaitan. Lona kalaula ko tommadang. Maka tujuannya, Pak, ditiupkan telinganya kalimat la ilaha illallah, barakkuammengngi, Pak, mabelawi setangnge. Tapi pertanyaannya, Pak, di telinga sebelah mana? Kanan atau kiri? Kanan atau kiri, Pak? Jawabanna tomatoa malebbi'ka wedding maneng, sebelah kanan wedding to, sebelah kiri wedding to, ububunna, Pak, wedding to. Tapi makkedawi Nabitta, lebih dominan, Bu, di telinga sebelah kiri. Nah, karena kenapa, Pak? Koro monro mabbisi riasengnge syaitan, godaannya syaitan itu, Pak, berbisik di telinga sebelah kiri. Tapi di sebelah kanan iga koro monro, koniro, Pak, monro malaikatul maut lo maccabu nyawa. Iga namissengi, Pak, lokkaki Narekko di sebelah kanan makkeda masseppu la ilaha illallah, la ilaha illallah, tappa engkai malaikatul maut lao maccabbu nyawa, takko salah cabbu. Iya, nyawana to masseppungi pada cabbu. Iya, jamaah yang dirahmati Allah. Hati-hati. Kemudian, Pak, ko pettu nyawana lapong to maneng tomatoa malebbikkeng massu pole tega, massu, Pak, ko di bubunna, karena kenapa? Siwettunna depa nasiala indo ambota, Pak, tegi monro, Jalan Sukawati tennia. Engkaki di alam arwah, alam yang pertama. Kemudian tomatoa malebbikkeng sialawi indo ambota, kita berpindah ke alam yang kedua, namanya alam arham, eppona seddi makkunrai. Asara uleng pa 10 esso monroki koro, tapi engka peristiwa besar, Bu, yang terjadi. Yang mana? Narekko narapi eppa uleng tampuna seddi makkunrai, Bu, di situlah ruh akan digabungkan dengan jasad. Maka di mana ditiupkan? Di bubunna, Pak, seddi janin, seddi anak lolo. Maka ko narapi matu wettunna massu ko toro mola. Maka mabbiasa, Pak, ko pettui nyawana lapong to mate, biasa, Bu, mallala matanna. Iya, apa wita makkoko rupa tau ko pettu matang, ko pettu, Pak, nyawana tappa nasappuru bawang. Padahal engka dibaca, aga dibaca, Bu? Bismillahi ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dapala ni, Bu? Depa. Upakkuli bikka dua, anjara bolo pacciarana. Bismillahi ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro, Bu, dibaca ko disapu matanna lapong to mate. Pertanyaannya, Pak, Bu, ko disapu pertama mallala mopa matanna, weddingga disapu paimeng? Bisa. Disapu pertama, Pak, mallala mopa matanna, paggenna bikka tellu. Musapu bikka tellu, Pak, mallala mopa matanna, paggenna bikka lima. Musapu bikka lima, Bu, mallala mopa matanna, paggenna bikka pitu, yang penting ganjil. Musapu bikka pitu, Bu, mallala mopi, matojo to mate, paggenna bikka sara. Ko narapi, Bu, bikka sara musapu, musapu matanna, demi lo sirapekeng, allari manengi badde, Bu. Makai, makalalai to mate. Tapi insya Allah kita di bawah. Bismillahi ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Sini teman-teman lanjutkan, jamaah. Oh, jamaah. Di to KBB lona. Sebelum saya lanjut, Bu, engka baca-bacaku melo wappagguruang di tomatoakku, Pak, makkunrai. Ibu, tangkalinga madeceng, koloki napuji lakkaitta. Iyatu, Bu, urane mabambang. Narekko loi minung kopi, Bu, mapella kopinna maccai-cai. Jadi makkukkoe upallaringangi pajjappinna wai pellae, pasti makecce. Iya. Ko lisuki matu bolata, Bu, pellaki uwae, alaki kaca, teppangi kopi lollong golla, mendidih air, Bu, siram ke gelas, pasti mapella. Jappinga pajjappinna, langsung makecce wai pellae, Bu, ujamin 100%. Aga pajjappinna, Bu? Bacangengngi surah Al-Baqarah, mappammula Alif Lam Mim ayat pertama, lettu cappu surah Al-Baqarah. Iya, insya Allah, makecce, Bu. Sini teman-teman lebih ke. Betul, betul? Lebih jadi. Lebih mau sedih. Ini untuk bapak-bapak iya. Bu, mabbiasaki lokkangi daretta tomatoa malebbikkeng, mattana relle, mattana cagoreng, mattana ladang. Mabbiasa, Pak, iyaro taneng-tanetta mega manre, nanre bawi, nanre sapi, engka to pallawana passappona, de' nakenna, Pak, pakkanre-kanre. Agaro pajjappinna, Bu, ko puraki mattana relle, Pak, maloppo relleta, de'ni lo nanre sapi, tidak mau dimakan babi, caranya gampang. Bacakangngi sikkiri'na Nabi Nuh, iya tegae, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Narekko pura, Pak, tabaca, akkaluriwi daretta lettu ele, insya Allah, de' nattaro pakkanre-kanre. Iya, sedih teman-teman lantika yang dirahmati Allah. Tapi, Bu, yang sikkiri Nabi Nuh banyak sebenarnya, Pak, manfaatnya. Salah satu manfaatnya, Pak, sikkirnya Nabi Nuh, ko engka baca, Pak, pura massempajang nappa nabaca, bikka 40 nabaca, mabbismillah bikka 40, nappa massikkiri lettu matinrona, benengnge, Pak, engka gaga di tinrona, dia mati dalam keadaan mati syahid. Iyaro barakka'na, Pak. Sedih teman-teman lantikku yang dirahmati Allah. Selanjutnya, Pak, makkeda tau Nabitta, "Iqra'u mautakum Yasin." Bacangengngi, Pak, Yasin, lokkani to madangnge to mate. Betul. Tujuannya bangsana. Tapi iya apa wita makkokko rupa tauwe, Pak, iyapa nabukka surah Yasin narekko engka to mate. Padahal Yasin itu, Bu, banyak gunanya. Engka masalata, Bu, baca-bacaki Yasin. Engka nata pareare, Pak, bacanga Yasin. Engka nata buntu kullu, bacanga Yasin. Lakkaitta, Bu, ko tuttu di pos ronde maddomeng, bacanga Yasin. Bineta, Pak, manenna pappali manu manggerangi makkoto-koto, bacanga Yasin. Engka inretta, Bu, de naleppe, wajai. Jamaah yang dirahmati Allah. Iya. Lanjut, Bu. Iya, de to naga malupu ta, pura manenni manre, cakkaruddu na bali to, iya. Sini teman-teman lagi yang dirahmati Allah. Pak, yang harus kita bedakan itu, Bu, mayat dengan jenazah. Mayat itu, Pak, belum tentu termasuk jenazah, Bu. Tapi ko makkedaki, Pak, jenazah, sudah pasti orang mati. Iya tega perbedaanna. Iya sengnge, Pak, to mate, to mate, depa napura mucemme, depa napura mudoko kaci, de topa napura musempajangi. Itu, Pak, mayat. Iya. Tapi riasengnge, Pak, jenazah orang mati, pura mucemme, pura mudoko kaci, pura toni musempajangi, iyaro, Pak, biasa jenazah. Iya, tega wedding mattajeng, Bu. Yang bisa menunggu tomatoa malebbikkeng adalah kategori mayat. Ko tamani, Bu, kategori jenazah, maka mayat ini, Pak, jenazah ini de nawedding mattajeng, benengnge engka keluargana lo tama mitai. Yang ketiga, jamaah yang dirahmati Allah, iyaro pakkollongkekki di kuburu'e mangantara to mate, engka to, Bu, dibaca. Yang dibaca itu pakkollongkekki mangantara to mate di kuburu'e, la ilaha illallah, astaghfirullahal azim li wa lahu. Bettuanna de'gaga puang risompa sangadinna Puang Allahu Ta'ala, e Puang, addampengengngi dosaku nennia dosana to mate. Itu, Bu, yang dibaca. Jadi, jamaah yang dirahmati Allah, aga pale yang perlu kita persiapkan ini rupa tauwe yang masih hidup? Karena kenapa? Nabaca wilenre ana'ta, Pak, makkeda, tungke-tungke anu makkinyawa pasti matu mate maneng. Betul, Pak. Tapi ajaki nengka rupa tau nakelo riasengnge amatengeng, Bu. Iya tega riaseng, Pak, nakelo amatengeng, apakah rupa tau lokka mammotoro naleppowi oto matewi makkedaki nakeloi? Tidak. Apakah rupa tau nakenna lette makkedaki matewi nakelo amatengeng? Tidak. Iya riasengnge, Pak, rupa tau nakelo amatengeng, rupa tau engkani, Pak, ajjalenna melo malai, tapi depa gaga dokona pura nebbu. Dega sempajanna, Pak, dega baca Quranna, degaga amala'na, liwa konja sipa'na. Itu teman-teman latiga yang dirahmati Allah. Maka yang pertama, Bu, yang harus kita kerjakan, Pak, padecengiwi riasengnge sempajang, teman-teman latiga. Nah, karena kenapa, Bu? Tentu makkedaki, Ustaz, engka mettoga laleng wedding webbu makkokkoe, barakkuammengngi kasi leppe'ka pole ri paccallanna kuburu'e. Engka, Bu. Yang kedua, engka mettoga wedding tapigau, barakkuammengngi, Pak, salamaki di padang mahsyar. Ada. Yang ketiga, Pak, engka mettoga wedding tapigau, barakkuammengngi masagena kuburu'ta mate. Ada. Engka mettoga, Pak, wedding tapigau, barakkuammengngi matane timbanganna amala'e dibandingkan dosata, Pak, Bu. Ada. Engka mettoga wedding tapigau, de kurang mettoni aleta laleng mettama di suruga. Engka, Pak, Bu. Lima pakkutana, ceddi ba jawabanna, Pak. Aga? Sempajang. Iyaro sempajang subuh e, Bu, iyanatu matu, Pak, paleppe'ki pole ri paccallanna kuburuta. Jadi, ko engka rupa tau yang tidak ingin diazab dalam kuburnya, maka senantiasa paliara di tomatoa malebbikkeng sempajang subuh e. Tapi wita, Pak, tomatoa malebbikkeng konro di saliweng, ko sempajang subuh berejama KDI. Aga diaseng KDI, Pak? Katte doja imang, tellu batu bawang, tapi ko nyede to kapang. Sebenarnya, Pak, salat subuh itu pattolla abala, Bu. Konro di kampungna tauwe terjadi longsor, tsunami, gempa bumi, di Bone, Pak, tidak, alhamdulillah. Tapi engka ceddi musibana to Bone mengalahkan longsor, tsunami, dan gempa bumi. Iya tege, Pak, musibah SMS. Iya tega diaseng, Pak, SMS, susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. De to gaga konye, Pak? De to gaga, Bu? Tidak. De to gaga. Alhamdulillah, Pak, de gaga lo mengaku. Iya, sini teman-teman lebih ke yang dirahmati Allah. Maka, Pak, ko sempajang loro, iyanatu matu paleppeki pole di padang mahsyar, salamaki di padang mahsyar. Ko sempajang assara, Pak, iyatu matu pasagedani kuburuta. Ko sempajang magaribi, iyanatu matu pappataneki ri timbanganna amalae dibandingkan dosa kita ketika ditimbang. Iyaro sempajang issae, Bu, iyanatu matu manyata laleng mettama di suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Tapi tegi monro, Pak, Bu, barakka'na sempajangnge. Aja kamma makkedaki pura salli Allahu Akbar, mabbarakka sempajakku, belum. Iyatu barakka'na passempajangnge ko di pallawangenna sempajangnge monro. Pallawangenna loro lokka di assar, assar, magaribi dan seterusnya, aga tapigau, Pak, di pallawangenna. Aja kamma matinuluki massempajang idi mata malessi konjaki sipatta lokka padatta rupa tau, iri hati, dengki dan sebagainya. Maka iyaro pattette barakka'na sempajangnge, salat diterima, tapi barakka'nya, Pak, dihapus. Artinya apa, Pak, Bu? Berkah salat itu tergantung akhlak idi rupa tauwe, jamaah yang dirahmati Allah. Iya. Maka teman-teman lebihkan sahabana Nabitta, Pak, pabbere jama tedde ye. Siwettunna mate lokkawi Nabitta miti kuburuna tariwi. Magi natari, Bu? Makkedawi Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, magi tatari?" Makkeda Nabitta, "Dicallawi ise'na kuburu'e." Makkeda, Pak, Umar bin Khattab, "Kenapa dicalla na pabbere jama ye?" Makkeda, Pak, Nabitta, "Betul, pabbere jama ise'na kuburu'e, tapi ko pole mabbere jama di masigi'e, de nulle memme matanna matinro ko wenniwi, narekko depa napura nanawa-nawa konja manengngi sitampe bolana." De to gaga konye, Bu, de to gaga. Alhamdulillah, kong keseni walangi ko deka. Seni teman-teman lebih ke yang dirahmati Allah. Ibu, loka makkutana, Bu. Biasa ke mangkalinga, Bu, asu mabbukka malampe, malampe nangkalinga bukkana. Biasa, Bu, toh? Ternyata, Pak, makkeda gurutta, iyatu asu ko mabbukkai malampe, tomatoa malebbikkeng yang dirahmati oleh Allah. Makkedaki engka setang nabukkai menre langie, sebenarnya, Pak, tidak. Iyatu, Pak, parengkalinganna asue, sapi mampu mendengar siksaan dalam kubur. Maka ko mabbukka, tomatoa malebbikkeng, dia bersyukur kepada Allah. Apa makna dari gonggongannya, Bu? Makkedawi, "Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban." Oh Puang, sukkuruka mupancaji asu, wala taj'alni nas tarkus shalah, daripada mupancajika rupa tau tapi de nassempajang. Iyaro, Pak. Najisi asue, hina tomatoa malebbikkeng, tapi sukkurui dibandingkan diciptakan sebagai manusia, Pak, tapi de nassempajang. Yang kedua, Pak, biasa ki mangkalinga sera. Iyaro sera e, Pak, ko muni ri tengah benni, iyatu makkunrai e, Pak, katimu-timu. Wagi makkeda katimu-timu, naseng kalo mate. Muni sera e tappa mettewi, oh, saliweng langi ko jekka. Ko loko pale marala, iyaro macua-cua muala. Aro, Pak, katimu-timu. Tappa maju nabiar. Ya, sini teman-teman lebih yang berbahagia. Deni lo makkeda, Pak, ko loko pale marala, iyaro macidappa timunna. Malessi manggosi. Ko tudang yolo bolana, sininna to laboe pura manengngi nauja. Iya, sini teman-teman lebih yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, Pak. Iya. Kemudian selanjutnya, teman-teman lebih ke, iya, sebenarnya, Pak, sempajangnge de nawedding diwakileki rupa tauwe, tidak bisa diwakilkan. Iyanatu, Pak, maknana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, alena langsung siruntu Puang Allahu Ta'ala, tarimawi riasengnge sempajang, Pak. Beda dengan Al-Quran melalui perantara malaikat Jibril. Yes. Artinya apa, jamaah yang dirahmati Allah? Salat itu, Pak, tidak boleh diwakilkan. De nawedding makkeda masemmengi Ustaz Bustami makkeda idi lo usulleka massempajang. Tidak boleh. Maka iyatu mussempajangnge de gaga alasan, Pak. De nulle pigaui, de mulle tettong tudakki, de mulle tudang lewuki, de mulle kedo isyarat tapake. Ko de tona mulle kedo isyarat juga tidak bisa, obbi bani Pak Imam sempajangnge. Sini teman-teman lebih yang dirahmati Allah. Tapi iyaro, Pak, pertama diperintahkan salat kan 50. Tapi kenapa bisa menjadi lima? Nah, karena tomatoa malebbikkeng makkedami Nabi Musa di langit keenam, "Wahai surona Allah Ta'ala, umatmu loyo, tidak kuat seperti umatku." Tapi bisa kata tomatoa malebbikkeng 50 sempajang, lima jaji, sebenarnya, Pak, 50 matoi. Iye, jadi monro, Pak, disikkiri 33, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Bikka 33, Pak. Maka patang raka koloroi, patang raka assara, tellung raka mangaribi. Iye, patang raka isya, dua raka subuh, dijumlah 17, sikir 33, 17 tambah 33, Pak, 50. Maka iyatu passabarenna makkeda Nabitta, ko purako massempajang, aja magatti tettong, assikkiriko, bacawi ayat kursi, illo doakko, suruga na idi amatingetta bawang lawangi, Pak. Iya, apa wita makkokko rupa tauwe, Pak, depa napura mabbere selleng Pak Imang, engkani tattane jokka-jokka. Ye, alena terlambat lokka majjuma, tama ilaleng mabbicara, makkatobo te mabbicara toi, alena to, Pak, jolo lisu. Iya, sining tomatoa malebbikkeng yang dirahmati Allah. Itu, Pak, tidak boleh, jamaah yang dirahmati Allah. Kemudian yang kedua, apa yang perlu, Pak, kita kerjakan? Perbanyak baca Al-Quran, Pak, Bu. Perbanyak baca Al-Quran. Degaga rupa tau macakka kuburuna, Pak, sangadinna Al-Quran yang bacakan. Maka itu, Pak, Al-Quran 114 surah. Huruf pertamanya Al-Quran, Bu, huruf ba. Huruf paccappurenna akorangnge huruf sin. Di mana letaknya? Pammulanna, Pak, akorangnge huruf ba bergaris bawah, bacanya ci, Bismillahirrahmanirrahim. Huruf terakhir, Bu, Al-Quran tegi monro di Quran surah An-Nas, surah 114 ayat terakhir, minal jinnati wan nas. Ko digabungi, Pak, pammula sibawa paccappureng akorangnge bi ketemu dengan sin, aga maknana? Bissin, bettuanna lengkap, sempurna, tepu itu rupa tauwe, Pak. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu tomatoa malebbikkeng. Kemudian selanjutnya, jamaah yang dirahmati Allah, mabbiasaki, Pak, mangkalingawi iyaro Pak Imang ko mappatebbe akorang, tomatoa malebbikkeng. Nabaca wadduha, selesai wadduha aga nabaca, "La ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd." Begitu, Bu, toh? Lecce si Alam Nasyrah, begitu seterusnya sampai surah An-Nas. Dalilnya, Pak, di mana? Dasarnya di mana? Ajakka makkedaki bello Pak Imang. Matojoni kasi sokkoe, makecce'ni dagingnge, loki manre, mangaji mopi. Dasarnya, Pak, di sini, siwettunna turun surah pertama, wahyu pertama, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ye, 1 sampai 5, Pak. 15 esso pallawangenna, malaikat Jibril tidak datang lagi membawakan wahyu. Maka Nabitta menre ri yase'na bulue karena Nabi sedih, naseng dallupai pappole ko di Puang Allahu Ta'ala. Nah, karena purana turun Iqra, malaikat Jibril tidak datang lagi. Maka Nabi Muhammad bersedih, menre pa ri yase'na bulue, datang Jibril membawakan wahyu kedua, surah kedua, surah apa, Pak? Surah Ad-Duha. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha, mattanroka naseng Puang Allahu Ta'ala, na karena wettu duhae. Wallaili iza saja, mattanro tokka naseng Puang Allahu Ta'ala, na karena wettu wenni narekko malino-linoni. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. O Muhammad, aja mumasara ininnawa, de wallupeko, de ucecceko. Sampai terakhir, Pak, ayat dari surah Ad-Duha, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." O Muhammad, ajeppui pappinyamenna Puammu. Langsung, Pak, Nabitta takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Maka makkeda pangulutta Imam Syafi'i, nigi-nigi rupa tau lo mappatemma akorang, Pak, disunnakangi takabbere, turu pikkogi Nabi Muhammad takabbere siwettunna turun surah Ad-Duha. Takabbere'na, Pak, wedding Allahu Akbar, wedding to la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Iyaro, Pak, dasarnya. Jamaah? Oh, jamaah. Lanjut. Pokokna, Bu, ko de'na mate lampu, de'pa je maccarama, Pak. Ih, kocoki mangkalinga, apa lisu pembatase, lisu manengi matinro, jamaah. Sining tomatoa malebbiku yang dirahmati Allah. Maka itu, Pak, baca-bacaki Al-Quran. Tapi ya apa wita makkokko rupa tauwe, Pak, engka Facebook, Twitter, TikTok, Instagram. Iye, puraka mammotoro, Bu, engka ana' dara macantik, majjoge di wiring lalengnge, makkadaka lodi siojangang iye. Ternyata waccendereng, Bu, engka pe jolona mattiktok i jamaah. Oh, jamaah yang dirahmati Allah. Ibu, engka mulasi mattiktok ko, penre metto jarinna. Ka. Engka diana, aga diana, lo menrekangi doi 200 juta. Macce sapinna, lollo pakkampina, insyaallah. Ya, sini teman-teman lantiku yang dirahmati Allah. Nah, itu, Bu. Maka yang ketiga, jamaah yang dirahmati Allah, yang harus kita perbuat, Pak, sedekah. Karena kenapa, jamaah yang dirahmati Allah, de'gaga pakecce pakkuburutta sangadinna passidekkana rupa tauwe. Maka ada, Pak, Bu, yang dinamakan sedekah jariah. Jariah itu maknanya, Pak, berlari. Maka makna sedekah jariah, sedekah yang pahalanya tidak pernah berhenti. Lolo matteru, namoni mate, Pak, to massidekkai, naruntu appalanna. Contohnya apa, Bu? Engka masigi lo dibangun, menyumbang di sana. Dan dia ngitele semmi kasi dipake massempajang, Pak, namoni mate to massempajangnge, naruntu mopa, Pak, appalanna. Engka pondok tahfiz Al-Quran, kita wakafkan Al-Quran ke sana, mampu dihafal tomatoa malakikeng, napakewi dalam kehidupan masyarakat, idi lapong to mate, namoni mate ki diruntuto. Iyaro maknana tomatoa malakikeng yang dirahmati Allah. Tapi di apa wita, Pak, makkokoro patauwe narekko loi massidekka, Bu, pilih kasih. Iye, waga makkeda pilih kasih, ko mappabbottingi, mestinya waku miti Pak Imang. Magi mestinya ku miti Pak Imang, ko mappabbottingi, nobbirang ni kucang-kucang, laba-laba, kantolle. Iye, tawaja 2 juta, iyaro umum. Iye, tapi ko agama, Pak, kikkiri kella pa ku jembatan, nobbi Pak Imang lokka mapparasanji, nappa nobbi mappatemma Akorang. Turu puse'na Pak Imang, poso mangaji, de'pa napaja poso, lecce si mangaji mappanre tembeng. Loi lisu Pak Imang majjama 20.000 rupiah. Iya. Loi massu Pak Imang, Pak, makkeda Pak Imang jolo, engka barakka, barakka aga marengi Pak Imang, namarengi sokko maddecca-decca ittello cipolo ba anrianna. Loi massu Pak Imang tabbo tettengi sandala'na kalariang. Iya, sini teman-teman ladiku yang dirahmati Allah. Tapi tanya Pak Imang nakoni. Kita Pak Imang pales. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Bu, jangan pilih kasih. Insya Allah, ko engkaki dibelanjakan hartata teman-teman lebihkan dan Allah, Allah akan ganti teman-teman lebihkan 700 kali lipat. Kenapa, Pak? Iyatu to massidekkai makkeda hadis Nabi, tappada laona mattaneng seddi pong aju, iyaro, Pak, pong aju mattakke pitu, tungke-tungke takkena 100 buana. Jadi 7 kali 100, Pak, 700, jamaah yang dirahmati Allah. De'na makkeda sica ko massidekka 10 pambalenna, tapi makkeda Nabitta 700 kali lipat, Pak, pahalanya, maka tidak ada, Pak, orang bersedekah bangkrut. Utamana, Pak, ibu-ibu, idi ibu-ibu, ibu ko engka metto doita di lemaritta, silakan sumbangkan. Harta, Bu, yang kita makan akan keluar jadi kotoran. Harta yang kita tumpuk banyak, natikkengi matu anak ibu, tapi harta yang kita belanjakan, iyanatu appunnangetta. Apalagi, Bu, ini makkunrai. Iyatu makkunrai, Bu, ko mate biki idi makkunrai, akan ada air mata palsu yang jatuh. Wati wakkada, Bu, iyatu urane ko mate binena najitteri. Iye, nasampo matanna cawali, mabbecce cawali, makkada siro matu upubine. Depa namarakko kuburu'na binena, iye, kawissi. Iye, sini teman-teman lagi yang dirahmati Allah. Maka, Bu, assidekka sebanyak-banyaknya. Kenapa, Bu? Mobilta mewah ko mate ki, istri muda yang gantikan ki, jamaah. Maka bersedekah teman-teman lagi yang dirahmati Allah. Iya. Sebenarnya teman-teman lebihkan yaitu amatengengnge teman-teman lebihkan tennia lasa, Pak, bukan lasa. Iya. Iyatu lasa iyanatu matu naletei teman-teman lebihkan riaseng ajjaleng. Maka de nulle, Pak, mate rupa tau narekko depa narapi ajjalenna, Pak, turu pikkogi contona engka seddi bapak-bapak sehat watakkalena, de'gaga lasana, Bu, lokke maddomeng di pos rondae, lisu tette 12, nasokkangngi tange'e, maddedda ciccae, mate. Makkeda ibu, "Tasseleka, Pak Ustaz?" Dena tassele, Bu. Kebetulan siwettuna nasokkang tange'e, maddedda ciccae, lollo balo-balo pole diaseng. Iye, nageppe ulunna parappai tama-tama lebbikkeng. Artinya apa? Ajal pun di mana pun tama-tama lebbikku narekko elona Puang Allahu Ta'ala, kun fayakun, jadilah. Maka rahasia, Pak, amatengengnge tellu. Yang pertama, rahasia rahasia kematian itu, Bu, apa? Iyanaritu pappassabarenna. De'gaga rupa tau missengngi aga matu passabarenna mateka. Yang kedua, de'gaga missengngi, Pak, ini rahasia yang kedua apa onronna. Tidak ada, Bu, yang tahu makkeda ko moka matu di bolaku mate. Tidak ada yang tahu, Pak. Yang ketiga, wettunna, de'gaga missengngi, Pak, makkeda esso aga, tette siaga, uleng siaga, tahun berapa, jam berapa, menit ke berapa saya akan mati. Tidak ada. Karena iya tellu, Pak, rahasiana amatengetta mate. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tomatoa malebbikkeng yang berbahagia. Maka itu, Pak, ko mateki sebenarnya, Bu, ada yang tiga itu tidak pernah bisa putus. Yang pertama apa? Sedekah jariah. Yang kedua ilmu yang bermanfaat. Bayangkan, Pak, ko dipadecengi sitampe bolata, ini nasabari madeceng, lettuki mate pahalanya, Pak, kita terima. Yang ketiga, ello doanna anak soleh dan solehah. Pak, iyatu anak-anak e ko nulle mapala Al-Quran 30 juz, jangankan dirinya, orang tuanya dijamin masuk surga. Pakapalai, Pak, anakta tomatoa malebbikkeng, ko loki sappa manettu pappada-pada jadi bokoku, Pak. Iya, magaretta na macca, jamaah yang berbahagia. Kalau lo mau pasti sih, beda. Merasa gitu. Semua yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, tapi minimal, Pak, Bapak deh, ya. Sini tomatoa malebbikku yang dirahmati Allah. Iya. Yang selanjutnya, tomatoa malebbikkeng, akhlak juga harus diperkuat, Pak. Yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, de diobbi tomatoa malebbikkeng Nabi besar sulalena bawang. Iya, Allah tidak katakan Nabi besar Sulaiman, Allah tidak katakan Nabi besar Musa, Allah tidak katakan Nabi besar Yusuf, tapi makkeda Puang Allahu Ta'ala Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga passabarenna, Pak? Lebbi makkeda tomatoa malebbikkeng Muhammad itu dipanggil Nabi besar karena kekayaannya. Nabi Sulaiman, Pak, juga kaya. Bolana ulaweng, iye, batu-batunna, Pak, sikilo bassu emas. Tapi Allah tidak katakan Nabi besar Sulaiman. Artinya apa, Pak? Kekayaan harta yang banyak belum tentu nulle makkadaraja matanre tomatoa malebbikkeng, ko dena magello apolengenna, makkotoparo appalaunna. Yang kedua lagi, makkeda Muhammad dipanggil Nabi besar karena kepintarannya, Bu. Nabi Musa juga pintar, bahkan julukannya Nabi Musa Kalamullah. Karena kenapa? Salah satu, Pak, Nabi yang mampu berdialog dengan Allah itu, Pak, Nabi Musa. Bahkan hewan pun diajak komunikasi. Tapi deto nakkeda Puang Allahu Ta'ala, Nabi besar Musa alaihi salam. Artinya apa, Pak, Bu? Kepintaran, ilmu yang tinggi, gelar sarjana yang begitu panjang, belum tentu nulle makkadaraja kalau kita sombong di dalamnya. Yang ketiga, Pak, loki makkeda Muhammad dipanggil Nabi besar karena ketampanannya. Nabi Yusuf, Pak, juga ganteng. Nabi Yusuf juga tampan. Bu, loki miti gerta Nabi Yusuf. Loki mitai. Kamu di bokong kowe. Jamaah yang dirahmati Allah. Tapi de nakkeda tomatoa malebbikkeng Allah Nabi besar Yusuf alaihissalam. Artinya apa, Bu? Ketampanan, kecantikan belum tentu nulle makkadarajae. Maka ibu-ibu addampenga, Bu, deto nakkeda malaikat Mungkar dan Nakir, "Oh, iko macora pappitto muttama ko di suruga. Iko bedda warna mupake tama ko di suruga. Majjekko tellu ennimu pappada tiwangi ale kappang tama ko di suruga." De nappakkoro, Bu. Makkeda malaikat Mungkar, "Magello sipa'mu tu, magello sempajammu." Iyaro nakkutanang tomatoa malebbikkeng. Jadi, aga pale passabarenna Pak Muhammad dipanggil Nabi besar? Dalam Al-Quran dikatakan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlaknya, Pak, luar biasa. Ampe kedona makessing, tingkah lakunya luar biasa, makanya ro, Pak, Nabi Muhammad dipanggil Nabi besar. Artinya apa, jamaah? Ko loi matanre onrota, matanre attangngana Puang Allahu Ta'ala, maka senantiasalah kita perbaiki akhlak, makkotoparo paccara bicara. Iyaro Nabitta, Pak, pernah ditanya empat orang, makkedawi sahabat, "Ya Rasulullah, ko loka tama di suruga aga upigau?" Makkedawi Nabitta, "Ko loko tama di suruga, ya'dilu bit tijarah." Adele ko narekko mabbalu. Kenapa, Pak? Nabi tahu orang pertama bertanya pabbalu ko pasae, Pak. Iyatu tomatoa malebbikkeng nacecce Nabitta dua ko pasae. Yang pertama, wal munafiqu sil'atahu bil halqil kasi. Nacecce Nabitta tomatoa malebbikkeng ko engka pabbalu malessi mabbelle. Iya, ditawari balena 10.000, oh, de'pa narapiwi, de'pa narapi modala'na pada 5.000 bawang. Iya, yang kedua, kun wara'an takun a'badan nas, nacecce pa Nabitta ko engka pangelli makella-kella, melliwi kaju dua sio, lara dua sio, najeppu jari kananna, tapi jari kirinna majeppu to, lemo dua batu lambace, tellu lada siko cubani sisio. Iya, ettama di baru ke pak mandoko-doko konja apa nasunna jennangi. Maddecca-decca nanrena mapesse daginna, tapi pennena mappulu mattama maddoko to pallisu. Jamaah yang dirahmati Allah, ternyata Pak di Bone ini banyak kolombus. Aga dasa kolombus, kelompok ibu-ibu pembungkus. Iya, saya teman-teman lebihku yang dirahmati Allah. Yang kedua, jamaah, makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, kalau ka tama di suruga, aga upigau?" Makkedami Nabitta, "Kalau ko tama di suruga, birrul walidain, appideceng ko ri tomatoamu, Pak, Bu." Namoni maloto pallinroe massuju, makkadoro uttui maggaluttu massempajang, Pak, ko tassekke atinna tomatoae, suruga tania idi punna. Maka Pak Bu, tidak usah jauh-jauh mencari surga. Ko engkawi tomatoatta, Pak, dewa sibola salah seddi yarega dua, tungkaiwi, piarawi, penuhi anrena, idi na Pak ise'na suruga, jamaah. Mabbiasa tomatoa malebbikkeng engka rupa tau mappammula biccu, Pak, ditungka pole ko ambo indo'na, lapo bapa, Pak, de nakkeda malasa, de nakkeda pella kecce masussa parangi anre demi kelangsungan hidup seorang anak. Lapong indo, Pak, natampu anakna. Iye, asara uleng 10 essona, ajena, Pak, takkattu di kuburu e cawali, kajadi cawali, anrena temmanyameng, tinrona temmemme, kinona temmagello. Sampai, Pak, dilahirkan, dibesarkan, dipassikola, dipakkui, dipallakkai, nasuro medde, Pak, tomatoanna. Karena kenapa? Maciddi mere sianreng, baunya tidak sedap, menjijikkan. Anak-anak, Pak, yang seperti ini, jangankan masuk surga, baunna ba suruga, Pak, de mulle mimmowi. Maka tomatoa malebbikkeng, tidak usah jauh-jauh mencari surga, ko engka tomatoatta tungke, Pak, itu laleng tama surga. Kemudian makkedawi sahabat, "Ya Rasulullah, ko loka tama di suruga, aga upigau?" Makkeda Nabitta, "Ko loko tama di suruga, la tusyrik billah. Aja mupadduai Puang Allahu Ta'ala." Mabbiasa, Pak, ko lokaki mita kuburu, iyatu botting parue, ko lokaki mita kuburu, Pak, ko to di kuburu millau. Sebenarnya, Pak, tidak boleh kita meminta di kubur, tapi ko ki Puang Allah Ta'ala millau. Massongko are lapong botting urane, makkudu lapong makkunrai, aga nillau, lato, engkani eppong botting paru. Ko lisu matu bola, bola to arengnga oto, ko puraka mareng oto elliengnga bola, nappa penreka Mekka, nappa degana jama, Pak, iya jasa botting paru no ande di no eco. Iya, sini teman-teman lebihkan yang dirahmati Allah. Minta, Pak, kepada Allah. Na makkeda Puang Allahu Ta'ala surah Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ko kaddidi massompa, Pak, ko to kaddidi millau tulung, bettuanna, Pak, aga assompa di dona pamillau. Jangan dibalik. Millau kenapa massompa? Engka to rupa tau nesu millau, dina kena sompa, Pak. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah, lanjut. Lanjut, Bu. Yassir wala tuassir. Jangan dipersulit, harus dipermudah. Idi jamaah aja persulit, Ustaz, turun pusat poso maccerama makkeda mopi lanjut-lanjut. Idi Ustaz, jo persulit jamaah, karena kenapa ko kita, iye, memang lupu sipai mata-mata lagi. Iya, karena kenapa engka mopi pada dalam matajeng. Jamaah yang dirahmati Allah, sebagai kesimpulan, Bu, ceramah takziah kita pada malam hari ini, Pak, yang pertama, Bu, illo doangi tollauta. Saya mewakili teman-teman lebihkan almarhumah, ko engka kasi kata-katanya selama hidupnya yang menyinggung perasaan keluarga sitampe bolana, saya mohon maafkan. Walau ada banget teman-teman lebihkan. Yang kedua, paling ko engka inrenna yang tidak seberapa, saya juga mewakili almarhumah tapaleppuakanni. Tapi kalau jumlah besar, silahkan bicara kepada keluarganya. Yang ketiga, keluarganya, Bu, harus ikhlas melepas kepergian beliau. Nah, karena iya, Pak, tellung rupai, biasa tomatoa malebbikkeng nassabariwi na de'na matenna, Pak, ruhnya seddi rupa tau lapong to mate. Maka tomatoa malebbikkeng, pertama, perbaiki salat, yang kedua, jaga akhlak, yang ketiga, baca Al-Quran. Ibu, aja tamabangga idi to punnaiye bola magello. Nasaba bola paccappuretta, Pak, tana manyonya mi bawang. Ye, aja tamabangga idi to punnai baju yang mahal, jilbab yang mewah, na karena waju paccappuretta pakkaci di bawah dega pajje dega kantonna. Aja tamabangga idi punnai kendaraan yang mewah, mobil yang bagus, nasaba kendaraan paccappuretta cekko-cekko di bawang, ko degaga amala passaju ki esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, teman-teman. Maka assempajangi, Pak, sebelum idi risempajangi. Angajiki sebelum idi riangaji gappa. Na karena sekali lagi, aja kamma dirette passuku'e, tepu cekko-cekkoe, terimana rikanengngi, turu bali bola, nappaki melo toba tomatoa malebbikkeng, maka pintu tobat narekko narapi nyawae Pak Cigaroe, makkeda tololota menre galakkana pintu tobat, Pak, sudah tertutup. Maka sebelum semua itu terjadi, Pak, maka engkaki beramal soleh yang sebanyak-banyaknya. Maka jangan putus, Pak, tali silaturahmi, perbaiki hubungan kepada orang tua dan sesama, iyanatu, Pak, kunci laleng muttama di suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Tomatoa malebbikkeng, makkedawi adanna bicaranna lontarae. Winru memekki tonangeng, tasi maloang riolota, maloang temmakkawiring, maloang temmakkengka. Anging teppaja pole, bombang temmakaloppo, asomporeng tenrigangka, nawa-nawa elo Puang. Teppe'mu muala lopi, siri'mu muala pasa, sukkuru'mu muala anakoda, sabbara'mu muala masina, namusompo caddio-rio, musompo ri pesona. Namusalama sokko lettu ri wanua asalamakengnge, suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Maka, Pak, hidup di dunia tidak semudah membalikkan telapak tangan, Bu. Penuh perjuangan dan rintangan. Maka dua ibadah suri, sabbaraki nennia assempajangi lokka ri Puang Allahu Ta'ala. Rampeka di labbu'e, nako rampeki di gollae, nato siaggalelukeng ri kalukue, nato siruntu ri onde-onde. Upin Ipin makan terasi, cukup sekian dan terima kasih. Makan tenteng pakai sumpit, orang ganteng mau pamit, Bu. Maka di ibu-ibu ustaz, depa namate lampu. Ko iye lampu lo mutajangi, bola tuki ele ko iye jamaah. Marilah kita bacakan surah Al-Fatihah kepada almarhumah Hajjah Tawasa, tennapodo tomatoa malebbikkeng arwah beliau tenang di alam sana, engka mate pappuasana sempajanna menemaninya pa dalam kubur, bali pakkutanana malaikat Mungkar dan Nakir. Amin ya rabbal alamin. Ila Hasiniyah, ila ruhiha Hajjah Tawasa, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.